Dam ci pić rozkosz. Rozkosz nieskończoną. Z mistycznej róży kielicha. Roztajemniczę bijące twe łono. Na pierś twą padnę żyjącą zasłoną. Co drży i wzdycha. Noc szczęścia przejdzie stopą usrebrzoną. Przez twą komnatę gorąca i cicha. A na twe oczy padną zmierzchy omdleń, nagłych pokuszeń i nagłych rozmodleń. Skrzydła ci moje podłożę pod głowę, skrzydła ogniste i czarne. Widzę jasną twym dam błyskawicowe, głos nad tobą rozwieje chowę. I tchnienie parne. W ciszy twej wzbudzę namiętną wymowę, pieszczotą ciebie tajemną ogarnę. Pocałunkami roztlę twe ciało, wiatr ląsający i róże omdlałą. Gorącym szeptem napełnię ci uszy, śmiech wylę tobie i łkanie. Dech mój twe włosy rozwichrzy i wzruszy, błękitne ognie zagaszę w twej duszy. I rzucę na nie szum fal kipiących, co krzyk twój zagłuszy, gdy ja grą spadnę i twoje posłanie błyskawicznymi obrzucę wężami i porwę ciebie uściskiem od ziemi. I zaćmę tobie wzrok Boga na niebie. I czas, i wieczność, i śmierć. Poeta, kobieta, kocham siebie.